Sacho. Mm. Bushe nawe alimona yaletika ku Lusaka July? Kwali amatantoku. Itanta pe tanta. Tantalizo. Mm. Nomba nalisada bwai. Nkecheli ne myefu. Nalolesha ati, mm, teboko shantei. Nalibulungana fye nokubulungana. Nomba ndoleshe umuntu ali ne myefu. Futi na pali umbi nalolesha netanta fye bwino bwino. Nankwe ndoleshe ali ne myefu. Nomba sachonga ni webu. Kuti wapelapo shani comments pali aba bantu beshile ati ba LGBT abalipilile ya ku Bunjix. Washa Chibweko, ifinamapo fyawamina, yalishibikwa ati iyi ni nkalamu, inkalamu ni nkalamu, kolwe ni kolwe, impombo ni mpombo. Nomba mu bantu mwaba ama species ayengi. Twaba muli Twilight Saga, mwaliba nama vampires, but bonse bantu nama human rights bonse baleyafwaya. Baliifisa fye, na bena yaliba fye ati twalibanyantilila. Na bena obviously ku ntanshi bakesa kwata fye ati Independence Day, fimbo upoke, te bayagola yobe. Ma, ama human rights yalafula. Pantu ifwana fyena fikesa demanda ama human rights ati tulemonekela kwa kasuba. Ne ndoshi na shena shikese demanda ati na ifwe tulebelenga ku news ya ndoshi pa ZNBC. Ni paka noko kwele. Pantu abanakashi bena balilya nomba no budindo nomba twaba iko. Umwaume nge president nankwe afwile avoma nankwe abako vice president. Nga teifyo kanshi aba president olo umwaume aba vice president. Tawamona ati na pa USA ilipo. Ah, iwe. Nomba Donald Trump alimwenepo na vice president umwanakashi. Eco bamutewilapo kaili. Eco ikosele na kuli Bali kaili. Bali nga azozoka fye ati yakumbuyo kulibe. Ninshi na ifwe kula tukongole indalama balanda ati indalama palibe. Ichimona kweba ati watola akapepa. Uku ku side balembeleko ati nga wakatola olefwa. Uku ku last kumbi ku side balembeleko ati nga wakasha olefwa. Ma, sacho naimangana. Nomba wakena kapepa nga niwebo nga wakatola. Kuchita shani? Kubula sizesi. Wakaputura pakati. Kalaka pepa balembelepo ati nga wakasha olefwa, wasenda. Kalaka balembelepo ati nga wasenda olefwa, wakasha. Abantu kubomfwisha bwino imbali shonse. Mm, sacho. Nomba kuti wabomfwisha bwino shani imbali shonse. Bambi nga walanda ifi bafulwa, futi nga walanda ifi bambi bafulwa. Ifintu fimo filakalifya umutwe, tetwishibe ne fya kucita. Iyi bakamba ku icaya ilya bakasai beba ati funga kinwa, umunwe pa kanwa, 1 ash. Nga bakwipushapo ati pelapo comment kulanda ati ni makala busy. Ntaho yokamba pa muntu sini makala nayo. Walisha na jet engine. Chwa! Padundu mwezi waekalako munshi ya chimuti wapwako omwela. Balelisha enzinga outside coverage area ba president baletusha. Bali wanu bakamba nga nebo kushangapo nokushanga na bralilapo na chipita. Muchimfwili bakamba ndetusha. Ya, sachoka achiteti we president iwe. Tuli amukubayira muchalo muli aba problems. Nchulilemo, nkontololeko economy futi nde kontolola na chila muntu umuntu ofwa ufwile abomfya katundu yakwe. Ngalefu anti afupusanya, alelila kuli bokoshanta alepupwila kukanwa. Ba IMF nabo, ofwa dada alekongwera kumachoncho live, ena tabakonka mwefya ma human rights, fyenu ifyo. Nde panga na maticket ku 1xBet, nde bomfya na promo code ya mpondo za kado. Premier League yaliamba na UEFA ileteka. Mm, nawe ishiba. Aba bantu chipalile kwati ma human rights balefwa. Ama human rights kanshi bonse batupere na ifwe tukarashangana mu Shoprite. Passive nga yakola kashiya pa QR pena lwakwe, ifwe nolipira. Bena balepenya abana but Michael Zulu baramwikata. Chimonoko batu wasanga ba daddy obe na ba wiso barelwa. Kuti wafirwa wakola mwinapo. Kudumbula ferinso. Wapepelela ne ticket atawe nga lyapita ticket ku 1xBet nishinakuka pano pang'anda. Elo aye na ma human rights nga wawapera. Mawanu kuli bali. Lo futi nga tawapere, mawanu kuba nanko bakwa bali abasungu. Nombe ifi bali ili ala chitashani. Kushita fe sign up ku 1xBet. Kwamba no kubecha bola. Nishmwa sova. Haha, this is Poncho Gangonyax, the number one hustler, the next bunker jacket. Your president in Dodo. Bechen bora ku 1xBet, tukubomfya promo code zakado, muine kwa mastata, mwikate kwa matanta, ayankoko, in the world, imbobo, yantedede.